私が次の。そもそも現実に戻るにはホテル。に行かないとダメなんじゃないか。おかしい、みんなどこに行ったんだ。Blackstone or Sparkle, which one do you prefer? What type of team do you want to make? Blackstone is good for your team, meanwhile Sparkle is good for support. Okay, I hope USD is okay this month. So Genshin, Genshin, fuck it! Sample? Mata, oai shimashita ne.ああ、僕の忠告を気にもかけていないようだ。残念です。そんなにその少女に夢中なのですか？ Yes, I love Firefly. あなたは本当にあまりに周りが見えていない。Of course, love is blind. Love is blind. What? What? Come here. 気をつけて。今ならはっきりわかる。Imagine, guys, this is Temple Face. Oh yeah, この勇敢なお嬢さんはあなたを守りたいようですね。なぜでしょう。Temple, あなたたちそんなに親密な関係でしたっけ？ふざけないで。いや、ふざけないで。あなたの性格とっても好きですよ、お嬢さん。DPS, DPS. Acheron, I don't know how, but Acheron is good actually. I don't know, I need to read the kit first. あなたは集団に遅れをとっている。この状況になって、Damn, it's also good. まだ気づいていないのですから。ファミリーが隠したこの美しい夢の裏に隠された秘密に。そして。氷雪の世界を作った解読者。Please do it, guys. Please do it, guys. Look at if I fly my team. Please do avoid any kind of spoiler in the chat. We don't want any spoiler. 信じちゃった方が悪いか。なっそん、マセブンでファイフライだ。本当に足毛ちゃんには失望したよ。スパック。悪いけど本当の無境の中でちょっと眠って。It's raining. So what? So that is not Senpu. So Senpu is a girl? Huh? So Senpu is a girl? Wait.Sample is a girl? Sample is Sparkle and Sparkle is Sample. ここはどこだ？ Das. ホテルに戻ったのか？ Japan, we need you here, yeah. この感じ。夢に入った直後の景色。雰囲気が似てる。Yeah. Looks like a trip back to reality is over you. Let's meet up in my room. I ran into trouble. This is huh? Mr. Fitzsen? 連絡はできないか。 Wait, is this not my room? I think it's this. なんだこれ。 Wait.Okay, where are you? So quiet, nothing but the TikTok clocking of a TikTok. What is this? Side dream? Leave the suspicious room.ホタル？ホタル？ Oh, so Firefly is called
Wataru. Okay. Ah, やっぱり君もここに。Story again. Yeah.ミョムのファイアプライ。ワイプ、don't tell me we are dead。私にもわからない。とにかく、私たちはまだ夢の中にいる。でも、ここは私が知ってる美しい夢とは全然違う。幽閉、静寂、不安。この漂ってる文字が見えるでしょ？うん、違う。覚えてる？私たちが気を失う前。君の友達はこう言ってた。本当の無教って。It's the real truth. 確信はないけどね。私もふと気づいたことだから。いずれにしても、ファミリーが無教の真実について何か隠してることは間違いないと思う。それに、君も目が覚めた時に気づいたでしょ。そこら中から聞こえる時計の音。Always choose the option, the ring. Yeah, the ring. ここに隠された秘密はきっとあの謎の時計屋にも関係してるって。That's on Twitch. Are you guys okay? もしそれが時計屋の遺産を指してるなら、今ピノコニーの夢の中にいるすべての人に密接に関係してることになる。行こう。真実を見つけるためにも、ここから出るためにも。まずは動かないと。キャラナイス。わかった。かぐれんぼがしたいんだね。You are playing. ここは通れないみたい。横の廊下から迂回しよう。Ready or not, I come. ここも行き止まりだ。この部屋の構造、もしかして私たちを壁側から迂回させたいのかな。壁、OK。え？お、OK。So I need to obtain first. OK.That's a news. まさか本当にできちゃうなんて。無教の重力を勝手に変えるのは厳しく禁止されてるのに。ミハイル。え？ミハイル？いない。Yes。Must be something out of it. I think only chest. Okay, there's a chest. Okay, guys, right there. Remember, okay.Always choose the third.So the third one is the least one, eh? Oh, okay. This is so good. The exit is on the opposite side. How do we go? Yeah, how do we cross over?There you go. Oh, it's Mikhail. Am I? I forgot. Have I forgotten who is Mikhail? Hey.しか見られない景色みたい。さっきから浮かんだり消えたりしてるこの文字って誰の心の声なんだろう。
ミハイルって誰なのかな。いや、yeah, of course I don't know who is Mikhail. It's kind of scary. Okay, なんとなくわかる。あれに込められた思いが迷い、死を顧みない決意。Can you be solved? Understood?This kind of is a kind of this team. It has been kind of this team. In here, in here.でもファミリーは無境は絶ここにはビースは両側の部屋に飛んでいたみたい。はいよ、いつもどおり。To be honest, I'm kinda stuck. How? What am I? What should I be doing right now? Ah. Okay. I think I do understand right now.
Oh. Yeah. Okay. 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 What happens if I open? Don't forget to awaken, okay? I already awakened. I am awakened right now. See? Do I do with you? 宝箱が一つだけ怪しい。おう。何？どうして急に明かりがついたの？いや、びっくりした。それにしてもこんなにドアがあるなんて。あのパズル開いて。同じ部屋。Why? Why does it look like something scary, huh?What the freak is this? The skin coming. Damn it, yeah. This really is coming back to the play. Damn it.じゃねえか。雑魚じゃねえか。消化消炎。素晴らしいと、さようなら。さようなら。立ちなさい。巡り合わせ。ワンパンで十分。占いましょう。おおおおおおお。記憶の移ろいみなさんの深淵を迎える。Don't you dare to kidnap my。落ち着いて。ああ、マジで、そう。そうよ、一体。
Okay, I need to board some people after this. Please remind me. I have not been that's one as good as possible, yeah. So please知らなければ死の影から逃れることはできないわ。わおわお、You are cool, son. You are cool. What? 私はあなたたちの味方よ。私のことメモキー。Start from ブラックスと呼んでちょうだい。素晴らしいとさようなら。素晴らしいとさようなら。さん。記憶の皆そこで深淵を迎える。じゃあやっぱりぜひおーぜひどうぞ。わおでん。落ち着いて。やめめ。世のバンブリング。なっ、ノーキルマイ。完成はどこだ。食べる暇なの。見せてやろう。見せてやろう。素晴らしい時はさようなら。グルギーズ。おいほぼほぼデイゲイ。完成は食べる暇なの。デイゲイボール。Ask all of the birds, you can use all of the birds. Yeah, he is good. Yeah, thank you. Boom. Change the tune. Shot! また会いましょう。Oh!Nice. Yeah, that's pretty cool. Me が覚めた、ネボスケさん。いい夢を見たよね。Yeah.
どう？夢の中に私は出てきたかしら？は？ Are we in heaven or? ようこそ現実のホテルレバリー。ホテルレバリー。あなたの精神状態が正常でよかった。あの原始の無境の影響を受けなかったなんて運がいいわね。Okay then. I dream you. Yeah, I've been dreaming about you. What is it? You are the garden of the collection memo people. あなたの頭の中が疑問符でいっぱいなのは分かっているけど。Okay. 焦らないで。They good. She. Wow. She's very good. あなたを心配している仲間たちに。無事を報告しましょう。We'll do that. Okay, I will be doing that. Darn it. Can we go do? A bit of coffee.にも寝つけなくて。This is the room. The room gives somewhat sober aura, which is a good intermediate gap to up to no good. The room belongs to a girl with who you are close by the door. そんな都合のいいことある？あの人は絶対問題があると思うけど。Okay. 姫子さん、ほら。約束通り、この子を連れて帰ってきたわ。大丈夫？現実にも夢にもあんたがいなくて、うちめっちゃ心配したんだから。What? Dream and reality? 無事でよかったわ。紹介するわね。彼女はブラックスワン、ガーデンオブリコレクションのメモキーパーよ。So they call Black Thorn.そうじゃなくて、姫子が言うには無境の調査中に偶然会ったらしいの。今のところは違うわね。でもあなたのおかげでこの機会にお互いの理解を深められるかもしれないわ。それでどうしてあんたはあんなところに落ちたの？何があったか教えてくれる？つまり君を襲ったのは赤い服を着た幻術が得意で他人の姿に化けられる女性。彼女の名前は花火。ピノコニーに紛れ込んだ仮面の愚者よ。でも安心して、あの子はしばらく皆さんには手を出してこないから。さすと今頃は自分が成功したと思い込んで。君は彼女のことをよく知っているようだな。もちろん、私はここにいるすべての人間を知っているの。ピノコニーでは誰もが嘘をつくかもしれないけれど、記憶は嘘をつかない。だからこそ、私は皆さんに一つの事実を明らかにするわ。花火さんのトリックは人を幻覚に陥れることができるけれど、ピノコにそのもの？あ、まだ気づかない？いわゆる無、そして彼の落ちた記憶域、それこそが無境の本来の姿。彼女の言う通りかもしれないわ。みんな夢に入った時に見た景色は覚えてる？あれ、みんな同じものを見てたの？うちも覚えてる。あとは客室。思考の回廊、ホテルのスタッフはそう呼んでいた。その景色と夢の中のピノコニーは全然似てないけど。確かに最初は気にしていなかったが、よくよく考えてみると両者の共通点は多いような。それに常連客から聞いた話だと、夢に入って最初の息はもともと
無教建物はどんな時に修繕が必要になるかしら。ピノコニーの美しい夢は Have you done all of the story? 元の姿に戻って深海に沈んでいるの。沈没？それって無教世界は崩れかけてるってこと？無教ホテルで起きていることはその予兆よ。おお、オッケー。なるほど。これでファミリーの言葉の違和感にも説明がつく。もしこのニュースが外部に知れたら、宿泊客の実際の安全性がどうであれ、宿泊客の安全、それすら保証できないかもしれない。彼の遭遇したモンスターが最高の証明じゃないかしら。もう一つ教えましょうか。あの記憶行きミームについて、死と暗殺を暗示するミームがなぜファミリーが絶対安全と宣言する夢に現れるのか。ピノコニーでは誰もが嘘をつく可能性がある。それにはファミリーも含まれているかもしれない。ブラックスワン、現状は十分理解したわ。あんたの最初の提案に戻るけど、ガーデン・オブ・リコレクションはどんな理由で請求列車と協力しようと思ったの？ああ、少し訂正させてほしいのだけど、これは私個人のお願いで、ガーデンを代表するものではない。答えは簡単よ。私はただ交換をしたいだけ。記憶に関する交換をね。職務の他に私にも個人的に追求したい美学があるの。私はメモキーパーであると同時にディオパイスでもある。私もキラキラと輝く貴重な記憶を目にしたい。こう言えば理解してもらえるかしら。そしてあなたたちは請求列車の七シビット、開拓の道を実践する者。私はあなたたちの潜在能力と、あなたたちがこの舞台で放つ唯一無二の輝きを信じているの。これが私が皆さんと友達になりたい理由よ。悪夢と美しい夢が交わる地、それこそが記憶のゆりかごにふさわしい。分かったわ。でもあんたに返答する前に、こちらでいくつか話し合いたいことがあるの。構わないわ、好きにしてちょうだい。オッケー。